Kamuoyu önündeki itibarını düzeltmek için hayır konserleri vermeliyiz. Huzur evleri ve çocuk esirgeme kurumu yararına hemen bir seri konser faaliyetine girişiyoruz. Komparsita çalıyorlar. Ulan köy düğünü ulan bu. Arkadaşlar. Sabah 8'de stüdyodayız. Kaydımız var. Hatırlatırım yani. 2 gram uyumadım bir gürültünüzden. Ne yapacağım? Götürüne mi söyleyeceğim o şarkıları? Hadi herkes evine. Hadi. Oo. Erhan Bey aranmış az evvel. Bizi hizaya getirsin diye. Ben sizi tek başıma da dağıtırdım da önünüzü göremeyecek kadar sarhoşsunuz. Belki 2 kişi olursak bizi fark edersiniz diye düşündüm. Hadi arkadaşlar, hadi. Hadi dağılın, hadi. Ne yapıyorsun ya? Cık cık cık. Ne ya? Hadi. Şaka mı yapıyorsun? Bebeğim. Bak, peri kızım. Bana böyle arkadaşlarımın önünde bana böyle davranmanı istemiyorum. Ne arkadaşı be? İpsiz sapsız takıma hepsi. Bir aydır biriniz bile be ayık görmedim. Bir kere ayık görmedim. Ölü kefal gibi gezip duruyorsunuz. Senin bir tane gerçek arkadaşın var Tarık. O da Erhan. Oo. Kıskanıyorum ama. Hoşlanıyor musun yoksa? Sen ağzını topla yoksa. Dur sen. Dur sen, ben yarın konuşacağım Kemal abiyle. Siktir edeceğim bunları orkestradan. O vokalist karıları da Mersin falan şey gibi anırıyorlar zaten. Ne gülüyorsun be? Ne gülüyorsun? Bayılıyorum bu esprilerine. Erhan Bey, bu keyifli aile kavgamızı izlerken ne içmek istersiniz? Ne istiyorsun Tarık? Ha? Ha, niye hazmedemedin? Söyler misin bana? İki taraflı ahlak dersleri. Belki içince yaratabiliyorum. Ne biliyorsunuz? Buyur buradan yak. Kafası güzel, müzik deyası ayakları. Bak, gerçeğine tamam. Ama bu seninle işlemez kocum. Ucuz bir taklit olursun, sana söyleyeyim. Hadi lan! Kendi yeteneksizliğine bakmadan. Beste yapabiliyor musun? Yok! Bana bak Tarık. Ben her şeyi göze aldım da geldim buraya. Arkamda da iyi kötü bir aile bıraktım. Cebimiz 2 kuruş para gördü, 2 şöhret olduk diye ben bu şımarıklığa gelemem. Adam ol benim karşımda, toparlan. Tırnaklarımla kazıdım ben bu zirveyi. Tırnaklarımla kazıdım ben bu zirveyi. Rahat ol bebeğim, röportajda değilsin. Bana Kemal abinin ezberlettiği lafları okuma. Ben. Hep sen! Her boku sen yaptın zaten. Ben hiç yoktum ki. Ayperi orada, Ayperi şurada, Ayperi kıçımın kenarında. Hiç yoktum ben. Ulan seni ben yarattım be. Adını bile ben koydum senin. Sen nesin peki? Bu defteri görmedin mi ben? Ha? Ablasının şiirlerini çalan bir hırsız. Yeter! Sen benim yalnız şiirlerimi değil, hayatını da çaldın gittin. Geride hep hastalık bıraktın. Babam felç oldu. Anam vaktinden evvel gitti.
Hep ben çektim kahırlarını ben. Sırtımda taşıdım onları senelerce. Hepsi senin yüzünden. Şimdi ah kardeşciğim deyip boynuna mı sarılacağım sanıyorsun? Unutabilir miyim eskileri? Tarık'ı unuttun. Onu da çaldım ya senden. Ne diyorsun sen be? Tarık'ı diyorum. Seni sevmedi, beni sevdi. Bu da benim suçum. Dünyada başka adam da kalmadı. Kurudun kaldın. Yazık. Bu da benim suçum. Hep yazık, hep sana yazık. Dünyanın bütün kahrını sen çektin. Neden biliyor musun? Çünkü sen bunu istedin. Şu kapının dışına çıkıp yaşamaya şu kadar yüreğin yoktu senin. Ölmeyi seçtin ablam benim. Doğduğun günden beri. Millet hep böyle sana acıyarak bakıyordu ya. Sen içinden gerim gerim gelirip sevindin. Tıpkı o ruh hastaları gibi. Çocukluğundan beri acıların kadını rolünü oynadın. Ne oynadın be? Belli ki hala oynuyorsun. Evet. Şiirleri çaldım. Acemilik de, çocukluk de, ne dersen de. Ama çalmasaydım o şiirler, o çekmecede sararıp geberip kalacaktı. Nah senin gibi. Babam benim yüzümden değil, senin yüzünden öldü. Bana bak. Seni şimdi bir ayağımın altına alır... Otur aşağı, sus! Ben konuşuyorum. Babam öldüyse bana üzüntüsünden değil... El alem ne der kahrından öldü. Sen ve senin gibiler ne der diye öldü. Eğer beni şu kadar sevseydi... Ne oldu o kıza orada derdi. Demedi. Bir gün arayıp sordunuz mu beni? He? Yok. Anında silip attınız. Bu mu evlat sevgisi? Ben hayatımın peşinden gittim. Şimdi olsa yine giderim. Ya şarkı söylemek istedim ve söyledim. Sonra bu olsa dahi hiç ama hiç pişman değilim. Alın o iffetinizi, o başınıza çalın. Kusura bakma abla ama ben senden af dilemeyeceğim. Çünkü siz kendi kendinizi gömdünüz. Şimdi küreği benim elime verme. Ben senin mezarına elimi bile sürmedim abla. Gel.